Tin ku para ketu na kiko esei ke men. Esei ke men ku bo risiko pa haña un malesa króniko ta haltu, manera e parti di diabetes, i un diabetes no kontrolá ta duna bo problema ku bo wowo, problema ku bo riñon, problema ku bo adernan. Anto ora bo adernan haña problema, bo ta haña problema ku sirkulashon den bo pia i e por bai asta den e parti di kardiovaskular, dus problema ku bo kurason, di manera ku bo ta bo por haña un atake kurason òf un stroke, atake selebral. I esei ta e konan ku nos ke evitá. Nos ke bai evitá dor di invertí den programanan, den kaso aki na televishon, pero tambe radial i tambe ku lokual ku DVG a hasi aña pasá, food festivalsnan, den kaso ku por ta den barionan, unda ku nan ta bo ta duna e pueblo e oportunidat pa ser konosí ku healthy choices, kumindanan saludabel. Pasobra ki ta pasa, nos aki na Aruba nos gusta kome hopi vèt, hopi salu i hopi suku. I esei ta nos problema. No ta na Aruba so, mi mester bisa tambe mundialmente, si mi wak e sifrasnan na Hulanda mes, ku ta hopi preokupá e sobrepeso i obesidat ta subiendo na Hulanda mes, ku ta asina gefocus riba e parti prevenshon, pero e nan mes e ta e ta nan ta bezig awor aki pa wak ki pa hasi. P'esei nos na Aruba nos ta bon bezig, mi mester bisa, in di zin ku nos tin na e dòkternan di kas, nos tin praktijkondersteuners, nos tin 28 praktijkondersteuners ku ta yuda e pashèntnan ku tin malesa króniko, ku na malesa króniko e parti diabetes, e parti kardiovaskular, problema ku pulmon, tambe e problema di nos grandinan ku tin problema tambe. Hopi biaha nos grandinan, nos adulto mayornan ta presentá nan malesanan riba un otro manera. Anto esei tambe e praktijkondersteunersnan aki bon eduká ta spesialisá den wak e símptomanan aki i konhuntamente ku e huisarts nan ta papia i papia ku e pashènt i asina ki yuda e pashènt pa evitá ku e pashènt aki lo bira un pashènt di dialise òf un pashènt ku tin problema ku su pianan, ku nervio di pia, sirkulashon den pia. Tur eseinan nos por evitá.